Hanya highlands kiro nongno tini ani vlogo tini wngkha nongno taibong khama phunuknai normai tongdi busuk ke khangna rwngmai di norok tui wasi hamni busa bahar bahar ji khagona di Ranya naikya tabke Raikya tabke taksi kerasyu Maka zai hujero Aku biasa rata mukhang mahal Tegi se khang masuk mukhang maya Khang mai da Bhar bhar khage Dia urun khai kotuma khai Ab ma da khak Người ta bụi khai đi ba Nè Đem tui này Ini bolok kan